Socheng Dhenta constituency kaparlo jasemet hako pen kedo Inglong arlok Domrui athoi along kechengsi BJP ameipi kapadopon. Lapen laso ahut prekjam kachingthur amo sitame ingpupon. Socheng Dhenta constituency kaparlo Kaziranga ahoi kedai Rongagora Right Wing polling stations kaparlopon Dumrui athoi along kechengsi booth rally BJP kangdang amei padopon. East Karbi Anglong District BJP amaiphu Dhansing Teron pen danglok penang an Socheng Dhenta constituency BJP asongjapo lapen songjapi atum kachetongdun amei along alohi sarpi aman pen kachetongdun EM Kache Rongpipi atum ahin pen Socheng Dhenta constituency apharman sorkar scheme kipitang kachingthur amo lapen non kevangji MLA scheme pen kopi pisi kelongdunjima aphuthak than pachini. Lason thakthaksi BJP amaiphu Dhansing Teron ahin pen sitame BJP asong keklem kedam kapangtangpon nangji aphuthak ningjepon. Mei along BJP asong aphan ning kachethe chepaklangponsi Congress, APHLC lapen ASDC asong pen bang pharo sose amuluk BJP asong along chepa-okdun. Kedamtang Phaikuni niphai kre-sirkep arni kapadopon bangso amei chengche aphrang Nopani Monsa Ingti arong along Medical Sub Center ahem lapen footbridge sitame ingpupon. Laso ahut District Social Welfare asaiphi Helen Terangpi lapen penang an kethe keding manpeng kedo atum chetongdun. Te nako belek ke tovar pini ne bake dolo, lapen dolong pini ne ta lahai lapu nata non klembom ta tinta, duita ke complete alo, ako ekta klembomlo, lapen tovar non ekta lapu na, pilo ho, Rongagora pen Bibia pai Bibia kru kele atovar anta non klembomlo, lapen ako lapu, Nopani nata, Balijuri nata, penang an tanglo, lapen dolong ta lapu nata, dolong duita non ke complete po. Lapen ako ala, kopilo ho, PMGSY pen, pana kilometer mo chita. 9.5 kilometer. 9.5 kilometer lahai ke tanglo, Balijuri to Kalibhiti. Lapen ako, Angjopani to Balijuri, lahan ta dolo. Lapen ako lang pini ne lahai ta, non, 12ta scheme ke PL, Jal Mission asoni pen ta. 12ta scheme labang ke non klembomlo. Lapen ako, puna, kopilo ho, Borjuri lapu nata, 7 kilometer hap ta tanglo. Jongpon me, Dumrui athoi lake Inglong arlo kedo a-Karbi arat atum saidesi hako pen nangchobochebom vangbomlo. Sitame non BJP asorkar vangdet pensi Rongagora polling stations kaparlopon kachingthur amo mate me rihing pen danglok so-arlo scheme heihui longdunlo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.